This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del mga noticias. Klase-klase prutas na continua ya queda en demand. Ciudad está Pacífico durante el Pascua. Land conversation rampante siyempre na ciudad. Nuevo klase de virus na Pilipinas lamang kalayat. Tiene persona víctima de reventador na hospital. Este porción ta lleva con ustedes el Budgetwise. I love Budgetwise. Pasok sa budget. Moringa O2. Prepare, cleanse, and condition and protect. EL. Glutasi. Choose 2C. Buenas querido vivientes de la ciudad, yo si Albert Luna y este el Dateline Zamboanga. Takidaya aura animao mga fruit stands na syudad para el kultura del mga Pilipino el colectada del 13 redondo mga frutas. Na present tiempo no ay pasigun subi el presyo del mga fruta pero ta anticipa el autoridad o el mga negosyante que subi el presyo ng mga siguiente días antes el vísperas del Año Nuevo. Tiene también asigun mga packs completo de 13 mga fruta ta vende na valor de más o menos 500 pesos siya. Mientras tanto, el ciudad de Zamboanga ya está pacífico durante la celebración de Pascua ayer. Taki el report. Ya declara el Autoridad Pacífico la celebración del Pascua aquí en la ciudad de Zamboanga, según con el mando policía local, desde el principio, el Misa de Gallo, dentro del 9 días hasta el mismo día del Pascua, magamisa, no hay cosa algo suceso relatado rapaz y orden, el ya ocurrí. Según la PNP, grande desafío kanila el mantenida del paz y orden este año, siendo tiene mga amenazo na ciudad por causa con el mga atake aliparte na Central Mindanao del más temprano este año. El PNP ta continua según el vigilancia y mga patrolya sa tiempo, donde el personajes taman duty siyempre por causa ya cancela el dila holiday break por causa con el declaración del full alert status. No hay también según mga insidente de matanza y ocurrí aquí na ciudad del mismo día de Pascua. Ya habla el kongresista del Distrito 1, Kimer Olaso, que rampante siempre el land conversion na ciudad de Zamboanga mediante que tiene ley nacional que ta prohibí con el land conversion. Asigun con Olaso, que ta debe queda estricto el gobierno local la implementación de esa ley. Necesita según mantener con el mga cementera na ciudad para ver puede siempre continúa producir palay na ciudad de Zamboanga. But it's up to the leader, no? Let's say the mayor, LL in just con el LGU, el dalel permit. He or she will not give that permit para pwede sila convert whatever. Even the city council, they will put a stop on this because if they won't put a stop on this, then kaya si rampant everything ta mirakani ara manade mga rice field, tantambak ya tamin. Tan convert ya tamin into commercial lakelo, businesses. Which is that is not allowed. So, the one who has the right akil tala makita para man implement ko law is the LGU. Sila ko na sila implementa. They have to put a stop on it. Ya confirma el Department of Health o DOH que tiene ahora nuevo clase variant del virus el se llama JN.1 na Pilipinas. Un variant del COVID-19 que ya puedes man sample en noviembre 16 hasta diciembre 3. Según con el Departamento de Salud, consideró este como variant of interest del World Health Organization. Di la aviso amar continua o con cuidado siempre con el mga virus y impone mga proteksyon na cuerpo. Mientras tanto, un persona quien ya queda víctima de reventador que ya admití ali na Zamboanga City Medical Center. Taki el report. Ya reporta el Operation Center del Zamboanga City Medical Center o ZCMC este aga. Que un persona, según el diarista kanila relatao na firecracker injury. Según na report, este persona un 26 años jovencito residente del Francisco Drive Mampang. Na investigasyon di ila, ta aparece a las 9 pasada mismo del noche del día de Pascua, cuando usa según improvised boga, hecho de lata el víctima. Ya huga según con este, asa tu pana ojos del víctima. Ya tiene según quema el parte del ojos del víctima, pero ya puede este volver a di ila casa ya después el first aid ya dale con ele. Ta coordina según ahora el Zamboanga City Medical Center na familia del pasyente para observa si ya tiene efecto na su vista el incidente. Ta continua impone el Zamboanga City Medical Center el Code White Alert na di ila hospital, donde maga espesyalista doktor también nurses tali aura 24/7 duty para asisti maga pasyente na hospital. El siguiente na mga noticias. No deja basura na plaza del IDT na Divisoria. Implementación del color coding na ciudad necesita political will. Agua na intake critical. Prona niya bisita ng mga estasyon del pulis na ciudad. Ya subi presyo de gasolina. Este y otras noticias después de cuantos aviso. Este es Esperal Todo. Budget-wise, Rafa Bonanza panalo 2. Na budget-wise ka na kayo 2 with 500 gift certificate weekly. Certified appliances and furniture items na monthly ang grant ko. Pronto lang entra sa Wise Rewards Card for only 50 pesos with free 50 points na. Después kada comprada de valor de 500 pesos, tiene tu one entry. Automatic tiene raffle entry derecho. Más te hace fácil y más te hace bongga raffle bonanza talemo con SL. Budget-wise, Rafa Bonanza panalo 2. Na budget-wise Rafa Bonanza ay siguro ka na 2. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Good morning, can I take your order? Can I check a butter na? Yes, ma'am. Sandwich, sir, available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller nila. Okay po. Super combo. Isang ice coffee na. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. Like a merry munchkin whenever I'm with you. Friends are really wonderful, but special ones are few. You are so sweet like a merry munchkin. You make my dreams come true. And when we're together, I'm a merry munchkin too. Ang sweet mo naman, high and sweet mo rin, para tayong merry munchkin. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Ooh, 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 Merry Christmas, Merry Munchkin to you. You give me love and yummy munchkins with hugs and kisses too. You make me feel so happy. I'm so in love with you. You give me love and yummy munchkins with hugs and kisses too. You're as sweet as sugar. My munchkin, I love you. Ang sweet mo naman, high and sweet. Tulong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. More brands and more choices. Pag mag-shopping ka dito sa KCC Department Store, mas marami ang iyong pagpipilian from shoes to dress, toys to household, at marami pang iba. With over 100 brands to choose from when you shop at KCC Department Store. Kaya mag-shopping na! KCC Department Store, more choices. More brands and more choices. Pag mag-shopping ka dito sa KCC Department Store, mas marami ang iyong pagpipilian from shoes to dress, toys to household, at marami pang iba. With over 100 brands to choose from when you shop at KCC Department Store. Kaya mag-shopping na! KCC Department Store, more choices. Mix and match with your Dunkin' favorites with our newest donut bundles. You can choose from classic to premium donut bundles. Charm for only 210 pesos. 3 premium donuts, 3 classic donuts. The Lights for only 379 pesos. 3 premium donuts, 9 classic donuts. Famous for only 409 pesos. 6 premium donuts, 6 classic donuts. Classics for only 360 pesos. 12 classic donuts. Awesome for only 549 pesos. 8 premium donuts, 8 classic donuts. Supreme for only 559 pesos. 3 premium donuts, 15 classic donuts. These are all our newest donut bundle of charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Mga Mars! Ito na nga! Na-discover ko na how to get more with Moringa O2 with vitamins and nutrients from natural oils. Moringa O2 keeps your hair strong, thick, and smooth. Kaya sure na less hair fall, less dandruff, and less breakage. For the whole fam. Ang secret, mga Mars, just prepare, cleanse, condition, and protect. Kaya join us and get more with Moringa O2. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. Ito po si Senator Francis Tol Tolentino. Maligayang Pasko at manigong bagong taon, mga tol. Can't get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos and 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos and 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos and 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Dito sa amin, looking smooth and clear, stand by sa problem areas kasi. Choose to see, Gluta-C, be empowered, be free. Gluta-C, confidence na tunay, taas kamay sabay-sabay. Choose to see, Gluta-C, Gluta-C, oh, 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 oh. Be juicy. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes na radio y televisión el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene ase con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. PDL Supervising Transportation and Regulation Officer del Integrated Bus Terminal Rafael Derek Evangelista con el mga tabisita na IBT Plaza para no deja di ilang mga basura. Asigun con ele, madrugada lang pa, talimpiaya el di na personahe con el plaza para amenacer o para mantener con el di ila limpio o limpio el plaza y no hay más cosa puede mira mga basura mga gente. Y habla si Evangelista trabajo man di ila para mantener limpieza ng lugar, pero mas bonito sigun siyempre si sabe buta na propio lugar el mga gente tan la plaza siendo ay reflejiste na di ila personalidad. Sino sabe asugun buta na propio lugar el mga gente na di ila basura tadali lang isa mira ke falta di ila disiplina. Implementación del color coding na ciudad necesita según political will. Cita acorda de más temprano na entrevista con el City Administrator Attorney Wendell Soto y PDS na Consejo Local para hacer un ordenanza de color coding. Asegún con Consal Charlie Mariano puede con este hacer el Consejo Local pero necesita propio o necesita el propio estudio. Y habla si Mariano necesita también tiene gayon political will el gobierno local para puede implementar color coding na mga vehículo siendo ta anticipa ele que tiene el mga tareklam contra con este. Aumento pa di Mariano y aproba antes hace ordenanza el Consejo Local de Color Coding pero no hay puede realizar. We must have the political will to really impose something, an experiment maybe, something of this sort, para pwede kita sabi. Because if we do not experiment, we will never know. And initially, I expect resistance from various transport groups, including owners of private vehicles. That is normal, kay tiene resistance. But there has to be political will para pwede kita sabi if this is the real solution to the problem or not. Mantiene aura na critical level el nivel del agua na intake del Water District na pasunangka. Según na report del Water District, talia según na 74.1 el nivel del agua dentro del más o menos un semana ya. A mediante de este, mantiene pa siempre el 7% del lida del agua potable del Water District na di ila customer. 74.06 según el nivel donde necesita sila man rasyon con el supply de agua na pueblo. El Police Regional Office 9 ya bisita ng mga estasyon del Police na syudad. Takil report di Emil Tuban. El Police Regional Office 9 ya conducía inspección sa mga estasyon del pulis na syudad como parte del Dila Red Teaming ayer. El Police Colonel Hiwin Salvado, jefe del Regional Learning and Doctrine Development Division na Pro 9, ya anda bisita ng mga estasyon del pulis para asigura kompleto el mga personahes na man duty. El diila objective por causa ta bisita sila mga stations, of course amo kel talama kita red teaming, no, tamira sila si todo ba el operasyon del un station ay ta pwede kita implementa. And then el mga diaton mga personnel también, no, talitan duty. So amo sa sila tamira todo el placement del diaton mga pulis si na-post ba sila on why. Na Police Station 6 na Tetuan pasado esta estasyon kay kompleto ang mga personahes dila kaya prinsipya na hepe i na deputy i sespo i ang mga personahe i alert team taman duty cuando ay pasal inspection team na di ila estasyon. Si so far el disuyo comment is bien bueno, no, snappy el PS6 kay tali el assign na di aton deputy tali el sespo el office personnel y también el di aton mga alert teams tali na ground pati el jefe taki na station. So, por eso alegre si Sir Salvado kay takikita tan service para na community. El Police Station 6 na Tetuan senumento personal sale na Police Regional Office 9 ina First Mobile para ayuda bisya ng mga iglesia durante el Misa de Gallo y Misa de Aguinaldo. Chene kita augmentation, no, estaba este na regional office. Ali sila na RPHAS, 12 bilok sa sila. El yan augment ko nato ni también el di aton City Mobile Force, no, yadala tamen sila personnel di ila size bilok. So bien grande gayot ayuda na overall security measures del PS6. Asigun kon sarikin bien Pacifico celebración de Pascua na di ila area of responsibility por causa con el ayuda del di ila mga personahe y el ayuda del mga soldado y radio groups y el mga force multipliers. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Ya subi el presyo de gasolina este día. Base na aviso ayer tali asegura ₱1.60 el subida del presyo de gasolina. ₱1.70 también na diesel y ₱1.54 na kerosene. Es el primera vez subida o price hike del producto petróleo na mes de Disyembre. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. You are so sweet like a merry munchkin. You make my dreams come true. And when we're together, I'm a merry munchkin too. Ang sweet mo naman, high and sweet mo rin para tayong merry munchkin. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Ooh, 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 ooh. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Good morning, can I take your order? Can I check ang order niya? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller sila. Okay po. Super combo. Isang ice optional. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. Mix and match with your Dunkin' favorites with our newest donut bundles. You can choose from classic to premium donut bundles. Charm for only 210 pesos. 3 premium donuts, 3 classic donuts. The Lights for only 379 pesos. 3 premium donuts, 9 classic donuts. Famous for only 409 pesos. 6 premium donuts, 6 classic donuts. Classics for only 360 pesos. 12 classic donuts. Awesome for only 549 pesos. 8 premium donuts, 8 classic donuts. Supreme for only 559 pesos. 3 premium donuts, 15 classic donuts. These are all our newest donut bundle of charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Wala na ko mag-dialysis. Oo, miundang ko. Mitumar ko, gipatumar akong asawa ining kidney care. Ang kidney care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Kung naayo man ang akong kuhan, lawas, balik bang pagkondisyon. Kini ng kidney care gigamit para sa ija kidney. Tapos, waya na hangtod ko man, duha ka tuig na kapin, waya na siya mag-dialysis. You care? We care! Kidney Care! Ang kidney care hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diabetic ako, atake ko ng high blood, malabo ng mata ko, hindi na ako kita. Kung hindi ko kita, may ano dito. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright flower extract at bilberry berries. Ngayon, mag-take na ko iBerry. Noon, malabo ang mata ko, hindi ko makita ng tao. Ngayon, nakita na ko tao. Yun to. Okay naman. Kaya, sige lang. Okay lang. Tuloy-tuloy lang ako. Medyo may epekto man. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. Can get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos and 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos and 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos and 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. November is National Rice Awareness Month. Yo, si Haidil Diaz, hindi yo asi usik kanon o aros. Responsable iyo. Let's grow local, buy local, eat local. Together, we support our local farmers. A message from the Department of Agriculture, Zamboanga Peninsula. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene hacer con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. Un persona arestado na illegal juego de tarian na tugbungan. Takil report di Emil Tuban. El policía puede arrestar con el un persona durante el campaña contra Tarian alina barangay Tugbungan ayer mediodía. El Intelligence Operatives del Police Station 6 na Tetuan ya conduci campaña contra juego ilegal alina barangay Tugbungan. Iya puede arrestar con este si Edgar Delgado Buenbrazo, residente de Barigon, Tugbungan. Con esta persona puede confiscar un gallo con baja y el tres talunan y sen detallada. Sí, bale yan operate and di aton intel, no? Interoperatives di aton anante mga cerca man alas 12. Ya pwede sila kuhi, no? Una tarian alina Tugbungan parte na Dakak, no? To be precise. So takiara el mga ebidensya el gente tale kita yaman naman medical, no? Para pwede kita kunile po ni ani na custodial facility di aton kabar prepara kita el filing of case para mañana. Asigun con el police cuando ya conducir la operación alina lugar, manada de estos mga gente asalta y acaba escapa. Y con este si Buenbrazo, él ya puede sila alcanza. El policía prepara el plantada caso con esta persona y tali él en la custodia del investigador del caso alina Police Station 6 na Tetuan. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Un persona iya reklama na Police Station 11 después al su motorsiklo iya perde alina barangay Baliwasan del domingo tarde. Yaman blatter na estasyon este si Roy Bukoy Juan después que magadesconocido persona iya ruba kunel su motorsiklo. Iya deha na park, iya deha ele segun parking na sidewalk alina Baliwasan Chico. El investigador iya anda na barangay hall del Baliwasan para pwede sa kakopya del CCTV na lugar. Iya kondusiya follow up para el arresto del maga sospechao. El pulisya pare-aresta con un persona na bypass operation alina kasanyangan del domingo. El persona del Station 6 Tetuan ya conduce el bypass operation na asinan barangay Kasanyangan. Iya pare-aresta con Ryan Baharama, residente de Talon-Talon. El pulisya pare-confisca 5 paquete de alagaw shabu, tiene cantidad de más de 3,000 de pesos. Con el lebaya na investigador del Station 6 Tetuan para el propio disposición. Dos personas también arrestaron a dos separados suceso de robo na centro del pueblo. Takil report di Emil Tuban. Dos personas el arrestado na dos separado incidente de robo na centro del ciudad del sábado. El personal del Investigation Section del Police Station 11 ya conducí follow up para poder arrestar con este si Jen Kair Omar Abubakar. Después sila puede recibir reclamo na robo del un laptop y cellphone alina barangay Baliwasan. Aquel tiempo, ya puede arrestar con este sospechado y admitir él que ya puede él despachar con el laptop y cellphone na un shop na Baliwasan. Ya puede sila con este recovery, pero el cellphone no pa puede recovery. Él ya compra con el laptop ta enfrentar el caso de anti-fencing y man file también con este caso el police. Mientras tanto, el policía puede también arrestar con este Sirey Torres después este ruba con el un joven alina Veterans Avenue. Este sospechoso no quiere admitir na su participación na incidente. Kasi ikaw ba ni mo nagkuha ani? El policía puede recubrir con el oven y te esperarán con el mga reclamante para mampal caso con estos mga sospechosos. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Un pedicab driver el Ledesma alina Tetuan ayer tarde. Takamina li parte na Toribio, barangay de Tetuan si Noel Santiago Acovado. Y cuando liga na lugar, de repente ya escurrisya según a su vista y ya tumba esta na camino. Si Acovado ya sostiene contusión na su frente y el mga vivientes ya ayuda para la ambulancia y pone con él na curada medical. El víctima no quiere más anda para hospital, por eso el personal de ambulancia ya le va con este na estación del Tetuan y entrega na investigador. Y llamada con él descansa para poder mandar volver a di la casa. Buenas noches, aquí el dato en condición del tiempo para esta noche hasta mañana. El experiencia de Ciudad de Zamboanga maga-localized thunderstorms efecto del easterlies, pero mayor parte del día el experiencia de la ciudad caliente tiempo. Amo es el dato en condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna Tabla, el tiempo sin descanso, el cambio. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Can I take your order? Can I have a butternut? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung Barkada Butter, saka dalawang bestseller nila. Okay po. Super combo. Isang iced coffee ice. Magsindo na lang, ma'am. Thank you. Tell me cuando, cuando, cuando. Ayer na selebrasyon del Pascua na Ciudad de Zamboanga kadaikwalan aktibidad ta hacer mga vivientes zamboangueño para quedalang alegre mientras junto con los miembros de familia. Tiene une atende misa na mga iglesia katoliko después volver a casa y continúa el alegría por medio de salo-salo del mga sabroso comida na mesa dalida de regalo también mga canciones na videoke. Tiene familia preferi anda pa siya na mall y entra mira cine parte del Metro Manila Film Festival. Estos pa familia ya comen a restaurant y entero día sila afuera de la casa para lang manjunto na celebración. El otro ya andaban niya na mga resort y canto y mar na ciudad llevando el mga comida que ya prepara sila. El cosa bonito que el mando policía local ya habla que Pacífico el andanza del Pascua aquí na ciudad. Desde el principio del simbang gabi y misa de gallo hasta ayer día de Pascua no hay mga suceso relatado na actividad el ya ocurri. El pulista continúa en vigilancia con la situación, siendo cuantos días silang también el cambia ya el año. Alina hospital tiene también caso de reventador el ya se le reportado. Ojalá no hay más que aumentar siendo el departamento de salud habla que puede queda alboroto usando el otro cosa y hindi el reventador que ta causa pa peligro la vida del un persona. El Dateline Zamboanga el continúa man monitor el situación del pueblo hasta na el nuevo año y taki siempre kami para darle noticias y información con ustedes mga ciudadanos de Zamboanga. Tareza kita que ojalá no hay algo suceso el ocurrir na ciudad mientras ocupa pa el mga vivientes prepara para del año nuevo. Mga vecinos, un poco de comentario lang para aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Imbiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. ESL de aton mga noticias para esta noche, Disyembre 26, 2023. Y en calor del entero fuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna. Tabla, muchas gracias. Hasta la siguiente mga noticias. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.